Maovisa ma ũiiti kana clinical officers kuma ĩlembetanĩ ya Kĩsoanĩ nĩmekwenda silikalĩ ĩvathe bilioni 3.5 kũandĩka amemba 700 nthĩnĩ wa mwanya wa kũtwaa. O ĩngĩ nĩmekwendekethya manewe kĩmanzi kya silingi bilioni 1 wa mũisyo ũla makwataa me wĩanĩ yĩla meũkomana na awau. Aa kwĩ ũmũnthĩ nĩmavikĩa mũthenya wa 58 makomete wĩa vala mathana kana maisyoka wĩanĩ mũvaka yĩla silikalĩ ĩkwĩthĩwa ĩianĩsya mawendekethyo moo. Mũnene woo Peterson Wachira easya mũkomo ĩla yĩendee kũkũsĩĩwa sektanĩ kĩvathũkany'o nĩ kumana na silikalĩ kũleela kũnenga mũvĩa wa ũiiti mwanya wa mbee. Mũandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee na livoti ĩsu kwa ũliku. Maovisa aa ma clinic na ala me mũthenyanĩ wa 58 nthĩnĩ wa mũkomo woo nĩmaweta kana mayĩvikĩe kũsyokethya wĩanĩ nginya yĩla mavata moo makũvikĩe kũthĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ nene. We have said no matter how long it takes, we must go back with a comprehensive cover, we must go back with better terms, we must go back with an enhanced risk allowance because we are the most at risk. And the third item as to why we have not been able to agree for 58 days is the internship. And I know this does not concern the counties, so I'm not going to expound more on that. But they reduced the salary for our interns from 115,000 to 50,000 for the degree, a reduction of more than 50%. And in any democratic and open society, that is something you cannot justify, that is something that is unfair. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maovisa aa vaa Kenya, Peterson Wachira, nĩwaweta kana mĩkomo ĩla yĩthĩĩtwe yĩtwaĩĩsw'a nĩ athũkũmi ma ũiiti kĩla ĩvinda yothothetwe vanene nĩ silikalĩ kũlea kũnenga sekita ya ũiiti ĩvuso yĩ mwanya kwa kũvũthĩĩsya mawendi ala methĩĩtwe namo. We are fighting for professional respect, we are fighting for professional dignity. You cannot tell us there is professional dignity if somebody is made to work and is earning half of what the other person is working. You cannot say there is professional respect when we are employing clinic officer and calling them casual contracted clinic officers. There is no designation like that. And so we are out to fight for our dignity. We are out to fight for professional justice. We are out to fight for professional respect. I have officers who have stayed in one job group for almost 7 years. And this is demotivating, demoralizing, and even we can't meet our expenses. Okay, some say it is a call because being a clinic officer or being a health professional, you are told it's a call. But you can't use the call to procure food. You can't use the call to buy clothes. You can't use the call to actually take your kids to school. Nthĩnĩ wa maandamano ma mũuo na ala matwaĩĩsye kuma sivitalĩnĩ wa Coast General nginya ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, maovisa aa nĩmakwenda silikalĩ ĩvathe kĩmanza kya silingi bilioni 3.5 kũmaandĩka wĩa wa kũtũa maovisa 700, o vamwe na silingi bilioni 1 kuma kwĩ silikalĩ sya kaunti na ila ikũũngamĩa maũndũ ma allowance nĩ kumana na wĩa ũla methĩĩtwe maitethya masivitalĩnĩ. Tuko nazo counties ambazo hazijalipa mishahara. Mwaka wa 2017, kuna counties ambazo hazikulipa mshahara ikiwepo Kilifi na Kwale. Tunadai mishahara, wengine miezi 2, wengine miezi 3, wengine miezi 5. Kwa hivyo tunaomba serikali za counties zikaweze kulipa hiyo mishahara, maana ni haki ya mfanyikazi wa serikali hii. Jambo lingine ni kuhusu bima ya afya. Sisi kama wafanyikazi wa serikali tunahitaji pia kulindwa kiafya. Ni vibaya sana sisi ambao tunapeana huduma za afya, lakini ikifika wakati wetu hatuwezi kupata hizo huduma. Ni vibaya sana. Nĩmaweta kana kyumwanĩ kyũkĩte makatwaĩsya maandamano nginya myakonĩ ya mbunge nene mũsyĩnĩ wa Ilovi kũsukumĩĩsya silikalĩ kumya ilovia ii, maandamano ala makethĩwa mavikĩtwe nĩ maovisa mbee wa 1000. O na wĩ o vo, ĩtina wa kũmũkosa ngavana wa kaunti ya Mombasa ovisinĩ kwake, maovisa aa nĩmathwa kũkomana nake na kũtwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya ĩtina wake kũsyokethya kuma kauntinĩ ya Ilovi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.